Ассаламу алейкум. Вайна тахана 8 марта 2020 год ду. Селхана 7 марта 2020 года культурный центр совместно с общественной молодёжной организацией провели сбор продуктов. У торговой точки «Мевлана Маркет». ТӀаккха оха вай Ремзехь вайн ма-хаъара, тӀебаьхкина бу бухахь берш, декхар доцуш берш бу дукха. ТӀаккха царна ларам бина, царна дӀакховдор ю аьлла, ният дина, селхана бина ду болх бу хӀара. ТӀаккха селхана вовшах кхетта хӀума, вот, вовшах тухучарна юкъахь массо а къоман нах нисбелла вай. Алхьамдулиллах, вайнаш бара, туркой бара, кхинаш бара, кхинаш бара, керс нах бара, бес-бесара нах нисбелла оцу юкъахь. Делахь а, мича валахь, тахана вай вовшах кхетта хӀума шуна ма-гарри, кхузахь дукха ду. Вайна йолуш картол ю, Ӏаж ду, банан, шура, хьокханаш, дама, шекар, макарон, памперс цхьаьна. Берашна, кегий бераш ду оцу тӀебаьхкинчеран. ТӀаккха немца хӀума ю, чайница, вуьшта, тӀаккха юха цхьана меттехь шайга тарца елла хиш ду вай оцу меттигехь. ТӀаккха супаш ю, юха тӀаккха мерсум ю, плитка ю. ТӀаккха вай вежарша, йижарша, вай кхуза Ремсера вовшах туьйхьна беха хӀума ю. Елла тахана вайн ма-хаъара шийла буьйсанаш ю вайн. Елла обогреватель ю. Эца ваьлчи, мелла а дуй, кхабар доккха хӀума дац, делахь а, сагӀина елла кхы дуй. ТӀаккха кхин хӀун ду, делахь. Дукха хӀума ду оха юкъахь. Дукха хӀума ду. Догу чохь, машен чохь, юха вай вежарш, вай йижарш дакъа а лаьцна, йовха одеялаш ю, берийн хӀумаш ю. Иштта хьал ду. Суна оха меттигехьа, оха балхана юкъахь дакъа мел лаьцчарна даггара Дала къобал сагӀа йойла ала лаара. Суна массаьрга оха дакъа мел лаьцчаьрга Дела реза хила ала лаара. Иштта хьал ду. Иштта хьал ду. ТӀаккха вай вовшийн кхин иштта накъостал деш, хӀунда аьлча